Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil wa sallim. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa munna alaina bi siyami ramadhan wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bi siyami ramadhan wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bi siyami ramadhan wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba waj'alna minal mu'minin as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ja'alna minal mu'minin as-sa'imin al-muhtasibin. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir 'alaina wa adina warda'na ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. InsyaAllah di pagi yang mulia ini kita simak beberapa hadis tentang fadilah Ramadan yang sudah dihimpun oleh ulama yang sudah dipilih termasuk kategori hadis-hadis sahih. Pertama hadis Imam Tirmizi. Hadis Imam Tirmizi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang meriwayatkan hadis ini Abu Hurairah ya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi Abu Hurairah itu dapat aset lah tu ya. Setiap orang baca hadis ni dia dapat pahala, subhanallah. Berapa ribu, berapa juta orang baca hadis ni sepanjang tahun, sepanjang hari, sepanjang bulan. Qala Rasulullah SAW bersabda katanya, "Iza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan." Malam pertama bulan Ramadan itu sufidat asyayatin, dibelenggulah setan-setan, wa maradatul aljin, dan ketua-ketua jin juga katanya. Dua tu ya. Yang ketiga wa ghulliqat abwabun nar, pintu-pintu neraka ditutup. Falam yuftah minha bab, satu pintu pun tidak ada yang terbuka katanya, ditutup semuanya. Wa futihat abwabul jannah, dibuka pintu-pintu surga. Falam yughlaq minha bab, tidak ada satu pun yang dikunci, yang ditutup. Wa yunadi munadin, ini penting sekali ini. Ada announcement dari Allah. Ada announcement dari Allah. Ya baghil khair aqbil. Ya baghil khair aqbil. Wahai hambaku yang ingin bisai, yang ingin membaiki hubungannya dengan Allah. Selama ini dia cuai, sekarang bulan bertaubat, bulan kembali kepada Allah, bulan cinta masjid, bulan cinta salat berjamaah, bulan tazkirah, bulan Quran, bulan zikir, bulan sedekah, bulan mengawal semua anggota badan dari dosa dan yang sia-sia. Ya baghil khair aqbil. Wahai hamba yang ingin bisa, yang ingin baik, agatah, rebutlah. Wahai hamba yang ingin baik, rebutlah sekarang, aqbil. Jangan lagi berlengah-lengah. Peluang sudah dibuka, aqbil, tampillah, bergiatlah, singkirlah lengan baju, kata orang Melayu ya. Artinya bekerja keraslah. Ya baghil khair aqbil. 3 patah perkataan saja ya. Wahai hamba yang ingin baik, cepatlah ini ambil, rebutlah ini. Wa ya baghis syarr aqsir. Wahai orang yang masih ingin berbuat jahat, yang tak bisa, stoplah. Stoplah, berhentilah, cukuplah tu. Subhanallah. Ya baghil khair aqbil. Wahai hamba yang ingin baik, cepatlah ambil, rebutlah sekaranglah peluangnya. Sekali setahun, sebulan lamanya.
Bukan sehari dua, seminggu dua ya, sebulan lamanya. Ya baghil khair aqbil, wahai hamba yang ingin baik, rebutlah cepat, jangan lagi berlengah-lengah. Wa ya baghil syarr aqsir, wahai orang yang masih berbuat yang tak betul, sudahlah. Nah, kalau penggunaan handphone itu sekatlah. Nah, aturlah dengan baik, rugi nanti. Nah, subhanallah. Seterusnya, walillahi utaqa minan nar, Allah akan memilih hamba-hamba yang akan dibebaskan dari neraka setiap malam. Wazalika kullu lailah. Kalau 30 hari puasa, 30 malam. Kalau 29 lah. Jadi maaf ya. Maaf. Walillahi utaqa minan nar, Allah akan memilih hamba-hamba yang akan dibebaskan dari azab neraka. Jadi bulan Ramadan bulan bebas dari azab neraka. Wazalika kullu lailah, tiap malam ada senarai, ada orang-orangnya. Subhanallah. 30 malam, 29 malam. Ini riwayat Imam Tirmizi. Dibaca lagi teks sekali lagi ya. Iza kana awwalu lailatin min syahri ramadhana suffidat asyayatin wa maradatul jin wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha bab wa futihat abwabul jannah falam yughlaq minha bab wa yunadi munadin ya baghil khair aqbil wa ya baghis syarr aqsir walillahi utaqa'u minan nar wa zalika kulla lailah. Rawahu at-Tirmizi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maqal. Apabila malam pertama bulan Ramadan, setan dibelenggu, ketua jin juga ditutup semua pintu neraka, satu pun tidak ada yang dibuka. Terbuka pintu surga semuanya, satu tidak ada yang ditutup. Ada panggilan dari sisi Allah, ya baghil khair aqbil, wahai orang yang ingin baik, cepatlah, rebutlah sekarang ini, jangan tunggu besok lusa lagi, hari ini juga. Wa ya baghis syarr aqsir, wahai orang masih ada dalam hatinya buat yang tak betul, stoplah, berhentilah, cukuplah. Walillahi utaqa'u minan nar, dan Allah tuh ada hamba-hamba yang dipilihnya untuk dibebaskan daripada azab neraka. Wa zalika kulla lailah, setiap malam. Jadi malam hari itu untuk ibadat. Mungkin siang hari untuk kerja oke lah ya, siang hari untuk bekerja, malam untuk beribadat. Pastikan kita itu layak masuk senarai. Nah, ini dibahaskan oleh ulama. Ramai orang yang membahaskan hadis ini, termasuk yang membahaskannya Profesor Dr. Mustafa Sibai namanya, ulama besar seketika dulu, tokoh yang disegani. Subhanallah, dia cakap orang yang akan bebas dari azab neraka ini dalam ulasan hadis ini ya, orang yang pada bulan Ramadan ingin berubah dengan Allah, ingin berubah, ingin berbaik-baik. Yuridu al-islah, katanya dia mau islah. Dia tahu selama ini link tak baik, talian tak betul, sekarang dia mau membetulkan taliannya supaya hubungan tadi mantap ya. Demikian juga katanya orang ini subhanallah berniat nak memperbanyak ibadat, berniat nak memperbanyak ibadat, berniat meningkatkan ketaatan kepada Allah, menyekat kemaksiatan. Jadi kita macam mana caranya? Yang baiknya kata ulama juga, buatlah senarai benda yang nak dibuat, buatlah senarai benda yang nak dijauhi. Diri sendiri lebih tahu apa yang sesuai dengan diri. Apa kelemahan saya kepada Allah selama ini? Apa kekurangan saya? Apa yang perlu saya tingkatkan? Karena buat senarai lah. Sekarang zaman sudah canggih. Buatlah 10 benda yang
tak patut dibuat. 1, 2, 3 sampai 10. Buatlah 10 benda yang patut dibuat, yang mesti direbut. Hari-hari disemak. Kalau tak tahu nak buat, tanyalah orang yang tahu apa sebetulnya yang saya buat. Nomor 1 yang mesti dibuat, Al-Quran. Baca Quran. Baca Quran. Tadi kita diperdengarkan surah Kafirun dengan surah Al-Ikhlas ya. Sekarang nak bicara tentang surah Ikhlas sedikit surah Ikhlas. Surah Ikhlas ini surah yang unik. Uniknya kalau kita baca surah Ikhlas 1 kali, nilainya menyamai sepertiga Al-Quran. Hadis sahih itu ya. Kemudian bila dibaca 10 kali, layak orang itu meraih istana di surga. Oke lah, kalau tak sempat baca Quran, baca suratul Ikhlas. Itu maksudnya. Tapi ada juga sahabat Nabi bila minta belajar Quran dengan Rasulullah, ada orang dulu dia ingin belajar, dia belum pandai mengaji lagi. Menjumpai Rasulullah, ya Rasulullah ajar saya Quran. Setelah tawar-menawar yang panjang, akhirnya Rasulullah pilih Zalzalah. Dia bukan kasih suratul Ikhlas ya, dipilih Zalzalah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Itu dipilih oleh Rasulullah. Orang tadi didengarnya Rasulullah membaca Zalzalah, difahaminya dengan baik. Nah, ini satu pendekatan juga ya. Faham dia. Mungkin besok kita boleh sorot tentang Zalzalah ya, insyaallah. Bila dia sudah paham, dicakap sama Rasulullah, ya Rasulullah, saya tidak akan baca yang lain. Ini cukuplah. Kata Rasulullah, itu sudah cukup. Itu sudah cukup. Subhanallah. Itu sudah cukup. Ini satu solusi juga. Dalamilah surah Zalzalah. Ada sahabat Nabi yang hanya belajar Zalzalah saja, Rasulullah kasih dia jempol. Cukuplah itu katanya. Malah sambil dia beredar, sambil dia pergi, aflaha ar-ruwaijil. Kata Rasulullah, untung orang ini. Untung orang ini. Aflaha ar-ruwaijil. Untung orang ini. Nah, itu yang kedua ya. Satu tadi Al-Ikhlas, yang kedua Zalzalah. Yang ketiga, ini cadangan Imam Syafi'i rahimahullah. Suratul Asr. Suratul Asr. Belajarlah Suratul Asr. Carilah syarah-syarah Suratul Asr, sama ada bertulis atau bersuara. Dengarlah ceramah-ceramah tentang Suratul Asr. Dalamilah Suratul Asr, 3 ayat. 3 ayat pendek. Ayo kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Kata Imam Syafi'i, kalau didalami suratul Asr yang 3 ayat pendek ini, wal asr itu sudah 1 ayat. Coba apa maksud wal asr? Nah, kalau orang tuh faham suratul Asr ini, diamalkannya, kata Imam Syafi'i, dah cukup lah. Cukup. Start dari suratul Ikhlas tadi. Nah, suratul Ikhlas ini uniknya di sana sifat-sifat Allah yang wahdaniyah ya. Allah itu Esa, tunggal. Kemudian Allah sebagai As-Samad. Qul huwallahu ahad. Jelaskanlah Allah itu Maha Esa. Allahus Samad. Allah tempat meminta. Jangan tak minta. Mintalah. Minta keampunan. Rabbighfirli, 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 Rabbighfirli. Terasa dosa banyak, masalah banyak. Masalah hidup datang dari dosa. Kalau ada masalah hidup, apa saja masalah, jumpalah ahli ilmu. Kenapa saya menghadapi masalah ini, masalah ini? Itu puncanya semua dari dosa. Maka mintalah keampunan kepada Allah. Allahus Samad. Ada sakit, ada masalah, ada hubungan yang tak ngam dengan adik-beradik, dengan siapa, mengadulah kepada Allah. Selesaikanlah hubungan kami ini ya Allah. Selesaikanlah ya Allah. Allahus Samad. Ada hajat apa? Hajat dunia, hajat akhirat, hajat jasmani, hajat rohani. Siapa orang yang tak banyak hajatnya? Semua orang banyak hajatnya.
Allahus Samad. Mintalah kepada Allah. Kenapa tak minta? Maka bacalah suratul Ikhlas ini banyak-banyak. Kemudian luahkanlah hajat kepada Allah. Allah menyatakan zatnya Allahus Samad. Allah tempat tumpuan kita. Segala makhluk ini bertumpu kepada Allah. Ada orang itu tak sedar. Tak sedar nyawanya dari siapa, hidupnya dari siapa, akalnya dari siapa. Siapa yang jaga dia jasmani dan rohaninya? Allah. Allahus Samad. Allah tempat bergantung, Allah tempat meminta. Mintalah kehidupan yang selesa. Subhanallah. Subhanallah. Dilihat kepada fadilatnya, fadilat suratul Ikhlas ini, Rasulullah pernah masuk masjid. Ada sahabat membaca suratul Ikhlas. Kata Rasulullah, wajabat. Wajabat. Confirm orang ini. Layak orang ini. Sahabat yang mendengar tak faham. Layak apa ya Rasulullah? Confirm apa? Confirm surga. Subhanallah. Subhanallah. Banyakkan baca suratul Ikhlas. Nak ke masjid, balik masjid. Nak ke pejabat, balik pejabat. Nak pergi ada hajat ke mana, ke bank, ke pasar, ke supermarket, ke deruncit. Panjang jalan isi dengan suratul Ikhlas. Nanti hidup akan berubah. Cobalah. Kalau tak percaya, orang tu mengalami krisis kepercayaan. Kalau tak percaya, orang tu mengalami krisis kepercayaan. Ini janji Rasulullah, janji Allah. Fazkuruni azkurkum. Berzikirlah sebanyak-banyaknya, akan kuurus kehidupanmu, kata Allah. Subhanallah. Subhanallah. Ada sahabat Nabi yang duduk baca surat Ikhlas, duduk bersama suratul Ikhlas, berdiri, berbaring, melimpang, tidak pernah jemu membaca suratul Ikhlas. Tiba-tiba dia meninggal dunia. Datang Jibril dengan rombongan ribuan malaikat meraihkan jenazahnya. Rasulullah pun kena panggil oleh Jibril, ya Rasulullah, tolong sama-sama kita solatkan ini. Subhanallah. Setelah selesai fardu kifayahnya, Rasulullah bertanya sama Jibril, apa usulnya kelebihan orang ini? Kenapa sampai saya dipanggil? Jibril pun turun bersama ribuan malaikat. Apa kelebihan orang ini? Apa keistimewaannya? Kata Jibril, orang ini tidak pernah jemu membaca suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Tapi kena belajar ya. Kena belajar. Kalau baca-baca saja, kemudian dia langgar, berarti main-main. Karena belajar. Suratul Ikhlas pun karena belajar. Di sini ada tafsir, di bawah tafsir dicadangkan, nanti kita boleh pelajari ya. Ini sudah diluluskan Pusat Dakwah Tafsir Al-Munir, karangan Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Ini juz amma, ini juz amma. Diterbitkan oleh Persatuan Ulama Malaysia, PUM. Kalau kita semak ini bagus sekali ya. Ini juz 30, juz amma. Pilihlah surah-surah yang seperti suratul Ikhlas tadi ya. Mungkin dari An-Nas ke Wadduha contohnya, kita nak fokus. Nak disemak, terpulang lah ya. Kalau jemaah berminat, boleh kita tadabbur Al-Quran menerusi tafsir Al-Munir, karangan Profesor Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah, ulama kenamaan ya. Semua orang tahu dengan Dr. Wahbah Zuhaili. Pernah mendapat anugerah tokoh Ma'al Ijrah di Malaysia. Subhanallah. Subhanallah. Penutupnya kisah benar. Ada seorang sahabat, ini kisah benar ya, masa amba bertugas di Malaysia, pensyarah di College Universiti Islam Antarabangsa Selangor, KUIS. Waktu itu kami menjaga periksa budak-budak bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini, jadi seorang pensyarah bertanya, apa buku Ustadz baru terbit? Itu bertanya. Di dalam dewan pemeriksaan, dewan besar, ribuan orang yang sedang menghadapi ujian pemeriksaan.
Apa buku Ustadz baru terbit katanya? Amba cakap kesan dosa dalam hidup. Ada bukunya ya? Kesan dosa dalam hidup? Ya. Apa maksudnya itu? Maksudnya kalau ada orang tuh naik kereta, naik kendaraan, dan hari-hari kita naik kendaraan ya, tapi contohnya untuk naik kendaraan saja. Dia baca tak suratul Ikhlas? Dia baca tak Al-Fatihah? Dia berzikir tak? Kalau kosong saja, berarti dia tersekat dari ibadat yang hebat disebabkan dosanya. Kalau tak percaya tengok surah Al-Mutaffifin ayatnya ya, bahwa dosa itu akan menyekat orang itu dari mendekatkan diri kepada Allah. Halaman 588. Dosa itu akan membuat hati berkarat, bertagar. Ayat 14 halaman 588. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ayo kita baca. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Amal perbuatan, tingkah lakunya, kaulahannya akan membuat hatinya bermasalah. Lalu dia tidak berzikir. Jadi orang tu kalau naik kendaraan tidak ada baca qul huwallahu ahad, tidak ada baca apa-apa. Maaf ya. Dia tersekat dari zikir karena dosa. Kita alhamdulillah negara zikir ya. Buktikanlah zikir yang banyak waktu naik kendaraan contohnya. Di rumah juga ya, di mana-mana juga. Lalu ditanya, jadi macam mana caranya lagi? Senang saja. Baca kau macam mana caranya? Nanti balik rumah baca suratul Ikhlas. Dia pun akor. Balik dari pejabat ke rumah dalam perjalanan yang hampir sejam. Hampir sejam. Dibacanya suratul Ikhlas. Rumahnya di Kuala Lumpur. Pejabatnya di Bangi Selangor, jauh tu ya, di luar Kuala Lumpur. Subhanallah. Besok ditanya lagi macam mana tah? Subhanallah, betul kata Ustaz tu katanya. Saya sampai rumah kemarin penat tidak, haus tidak, stres pun tak ada, ngantuk pun tak ada. Saya dengan suratul Ikhlas sepanjang perjalanan sampai di rumah saya tenang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ini ayat dalam surah Ra'd. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ayat dalam surah Ar-Ra'd. Kalau kamu berzikir, hati kamu akan tenang. Subhanallah. Halaman 252. Halaman 252 ayat 28. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kita baca ya. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kalau orang berzikir, hatinya akan meraih tumakninah, sakinah, tumakninah, tenang dan tentram. Jadi terasa bagi dia, wah betul Ustaz, indahnya suratul Ikhlas, hebatnya suratul Ikhlas. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Jadi amalan kita lah, ajaklah anak, ajaklah istri, nak sungkai, menunggu saat beduk berbuka, ada 10 minit, ada 15 menit, duduklah dengan suratul Ikhlas. Ubahlah puasa itu, jangan puasa adat lagi. Jadikanlah puasa itu puasa ibadah. Ramadan ibadah, jangan Ramadan adat. Tidak ada berubah. Kalau dia tidak berubah, dia menahan, berarti biasa-biasa saja. Itulah puasa adat namanya. Tidak berubah. 30 hari berlatih mendekatkan diri kepada Allah, tiba-tiba macam itu juga. Itu namanya ibadah yang masuk kategori adat, kebiasaan. Yang mengubah ibadat itu macam mana? Amal ibadat yang betul-betul dengan tujuan ibadah, bukan adat ya. Adat satu, ibadat satu. Kalau dia mendekatkan diri kepada Allah dengan tujuan beribadat,
sebelum berbuka puasa, sebelum beduk berbunyi, sebelum azan berkumandang, duduklah 15 minit, 20 menit, lagi banyak lagi bagus. Boleh baca suratul Ikhlas, boleh baca tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Jangan sibuk dengan urusan makan minum. Kalau kita pergi ke negeri yang maju, Makkah, Madinah, orang bukanya air dengan korma saja. Tapi sebelum korma itu, sebelum air itu, duduk berzikir, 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 berzikir. Subhanallah. Mudah-mudahan Ramadan yang terbaik ini ya, mudah-mudahan amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma ihfaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyana wal muslimin syarqan wa gharban ya mujibas sa'ilin. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis ihfazna min kulli su' wa min kulli makruh fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Ihfazna bima hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma ihfazna bima hafizta bi ibadakal muttaqin. Allahumma ihfazna bima hafizta bihi awliyakal muqarrabin ya mujibas sa'ilin. Uktub lana kullal khair wa ihfazna min kulli su' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa munna alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Taqabbalallahu minna minkum.